Oedd o'n rili neis, cos gafon ni yr plant cynradd a uwchradd i gyd efo'i gilydd mewn un neuadd. A nathon ni just cymysgu gyd ar berthau gwahanol. A nathon ni wneud gweithgareddau gwahanol i ni gallu gweld beth yr mathau o syniadau oedden ni'n gallu dyfynu efo. So, oedd y syniadau ar bob bwrdd yn reit tebyg gan bod na yr un math o oedran. Oedden ni'n trio siarad amdan syniadau fatha cael parc sgeitio yn Bethesda a bod angen ei mwy efo'r gerddi a pethau fel la. Oedd o'n brofiad gwych ac anhygoel i gael wneud o, gan bod ni'n gallu gweld yn mathau o syniadau oedd rhannau gwahanol yn dod fyny efo. Oedd o'n rili neis i gael cynrychioli plant Bethesda, ac oedd o'n neis bod fatha'r plant yn cael ei glywed, a dwi'n teimlo fatha os ein o'r staff neu be bynnag oedd yna wedi dweud syniadau ni, sa nhw wedi gwrando ar y gymaint, a os dwi'n actually dod o un o'r plant oedd yna, mae'n reassuring gael gwybod bod ni fel plant actually yn cael ei gwrando ar. A dwi'n meddwl os fysa na ddim un o syniadau ni yna, sa ni'n mynd teimlo bod ni isio trio eto, cos bod nhw'n mynd i wrando ar ni anyway. Ond mae'n rili neis gael gwybod bod syniadau ni actually bod nhw'n cael ei datblygu gyn pobl eraill, ond bod nhw dal yn rhan ohono fo. A mae'n neis gael gwybod bod ni wedi gwneud rhywbeth i helpu efo'r broses.